Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'lilu jami'a salawati ahli muhabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'lilu salamahum. Berkata Habib Usman Batawi, Jersidin kita sudah mempelajari Allah bersifat 20 sifat itu apabila dibagi secara ilmiah Jersidin, apabila dibagi secara tema maka terbagi 4. Pertama ada nafsiyah, yang kedua ada salbiyah, yang ketiga ada ma'ani, yang keempat ada ma'nawiyah. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. 4 macam itu dibagi secara temanya. Sifat nafsiyah itu Jersidin 1, yaitu wujud. Maksud sifat nafsiyah adalah orangnya. Apabila orangnya kadada lagi yang dipandir. Kenapa masih panjang pemandiran? Karena orangnya ada. Itulah maksud nafsiyah. Orang yang dipandir ini ada. Lalu yang kedua salbiyah. Kategori sifat-sifat salbiyah ini ada 5. Salbiyah ini adalah meniadakan sesuatu yang kada layak bagi Allah Ta'ala, maka itu disebut salbiyah. Jadi kalimatnya itu ditambahi tiada karena kada layak. Nah, 5 macam sifat atau karakter makhluk itu 5 yang kalau kita mudah meminandui, oh berarti makhluk. Pertama, makhluk itu ada awalnya. Yang kedua, makhluk itu ada binasanya. Yang ketiga, makhluk itu ada sasamaannya. Yang keempat, makhluk itu fakir. Yang kelima, makhluk itu berbilang. Sifat makhluk tuh. Nah, kelima macam sifat makhluk ini ditiadakan oleh sifat-sifat salbiyah. Maka Allah mustahil ada permulaan, karena Allah wajib bersifat kidam. Nah, 1. Mustahil Allah itu binasa, karena Allah wajib bersifat baqa. 2. Mustahil Allah Ta'ala itu ada sasamaannya, karena Allah wajib bersifat mukhalafah lil hawadis. Mustahil Allah Ta'ala itu bersifat fakir, miskin, bahajat lawan makhluk, lawan yang lainnya, karena Allah wajib bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Mustahil akal kita kada menerima Allah itu berbilang, karena Allah wajib bersifat wahdaniyat. Nah, maka tiada Allah Ta'ala berawal, tiada Allah Ta'ala itu berkesudahan, tiada Allah itu sama dengan makhluk, tiada Allah Ta'ala itu berhajat dengan seseorang, tiada Allah Ta'ala itu berbilang. Inilah yang disebut salbiyah ngarannya. Yang ketiga, Allah itu bersifat sifat-sifat ma'ani dan ma'nawiyah. Ini kurang lebih sama. Maksud sifat ma'ani, kenapa dinamakan ma'ani? Yaitu jadi guru bahari lah, yaitu sifat ini apabila
Allah hendak membukakan kepada seseorang, maka kelihatan sifat-sifat Allah itu. Kudrat Allah kelihatan, iradat Allah kelihatan, ilmu Allah, hayat Allah, sama Allah, basar Allah, kalamnya Allah kelihatan. Bagi siapa? Nampak benar jelas kelihatan. Bagi siapa? Bagi yang dibukakan hijab. Siapa kaina orang yang dibukakan hijab? Pertama, orang yang sudah membujurkan pandangan, dan yang kedua orang yang sudah membujurkan tujuan beribadah. Itu kaina dibukakan hijab, melihat sifat-sifat ma'aninya Allah Ta'ala pada segala sesuatu. Nah, nang kaya melihat kudratnya Allah tuh kelihatan nampak benar. Nah, itu sifat ma'ani disebut. Sedangkan sifat ma'nawiyah kudrat juga, tapi ditambahi kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Ini orangnya yang bersifat kudrat, orangnya yang bersifat iradat, orangnya yang bersifat ilmu, orangnya yang bersifat hayat, orangnya yang bersifat mendengar, orangnya yang bersifat melihat, orangnya yang bersifat berkata-kata. Nah, 4 macam pembagian ini secara umum, ujar bahasa ini tematiknya secara tema ada 4. Lalu Habib Utsman menambah pulang Jersidin, 20 sifat itu, sifat yang 20 tuh ada 6 yang berta'alluq kepada segala makhluk ciptaan Allah Ta'ala, kepada segala al-mumkinat, atau kepada segala yang wajib, yang mustahil, yang jaiz. Jadi 6 macam sifat ini penting kita mengetahui. Di antara 20 ada 6 sifat yang berta'alluq. Arti berta'alluq ini memerlukan objek. Nah, kalau Allahnya itu subjeknya, ada objeknya. Apabila subjek ini memerlukan objek, maka sifatnya itu berta'alluq narannya. Kalau bahasa kitab nahunya, apabila fi'ilnya itu bersifat muta'addi, memerlukan maf'ul bih, nah maka sifatnya itu berta'alluq. Itu bahasa nahunya, memerlukan maf'ul bih. Ada kata kerja pian yang kadang memerlukan maf'ul bih, misalnya jalasa jaidun, duduk si Jaid, misalnya qama zaidun, berdiri si Jaid. Kada perlu maf'ul bih, kada perlu objek, itu hanya berdiri ya sudah. Tapi misalnya Zaid memukul, nah ada yang dipukul. Imun ingat Zaid memukul saja belum sempurna pemahaman kita. Tapi kalau Zaid berdiri, paham sudah. Oh, berdiri sidin ya. Tapi kalau Zaid memukul, kadang hulu. Nah, barang dipukul sidin ya. Nah, lo mencari itu. Itulah maksud sifat-sifat Allah yang berta'alluq, memerlukan maf'ul bih, memerlukan objek. Nah, 6 macam sifat Allah yaitu yang memerlukan objek. Pertama kudrat, kedua iradat, ketiga sama, keempat basar, kelima ilmu, keenam kalam. Kudrat, iradat, sama, basar, ilmu, kalam. 6 macam. Kawanya Allah, kehendaknya Allah, pendengarannya Allah, penglihatannya Allah, pengetahuannya Allah, berkata-katanya Allah.
Nah itu perlu objek sidin. Qudrat dan iradat berta'alluq kepada segala yang maujud maupun segala yang kada maujud. Bahasa di sini segala yang mungkin, apapun yang mungkin ada atau mungkin tiada, itu dita'alluki oleh sifat Allah qudrat dan iradat. Barang ni apa aja pasti antara mungkin ada ya kalau atau mungkin kada ada. Napanya aja tuh sambat dia pian. Oh batu mungkin aja ada, mungkin juga kada ada ya kalau. Oh langit mungkin juga ada, mungkin kada ada. Nah seluruhnya itu dita'alluki oleh qudrat iradat Allah dengan ta'alluq taksir, memberi bakas. Maksud ta'alluq qudrat iradat Allah kepada segala yang mungkin, pemahamannya lah. Dan di ta'alluqnya itu ta'alluq taksir, arti taksir itu memberi bakas. Maksudnya segala yang mungkin itu adalah ulahan sidin saurangan. Itu maksud ta'alluq. Ta'alluq qudrat iradat Allah, ta'alluqnya ta'alluq taksir. Artinya apa aja yang ada, yang mengadakan itu kadada yang lain kecuali Allah, atau menjadi kadada yang meniadakan itu pun kadada yang lain kecuali Allah. Itu yang dimaksud ta'alluq taksir. Lain dari Allah kadada bisi gawian. Hanya Allah yang bisi gawian yang maha silakan. Maka kudrat iradat Allah berta'alluq, artinya menghubungi kepada segala sesuatu yang ada ataupun kepada tiada. Jadi sesuatu barang itu ada karena di situ dita'alluki oleh kudrat iradat Allah, atau barang itu kadada dita'alluki dengan kudrat iradat Allah. Jadi kita jangan heran, oh becungol aja. Nah, kudrat iradat Allah berlaku di situ. Oh hilang ya, kudrat iradat Allah berlaku di situ. Ada sanggup selain Allah mencungolkan atau menghilangkan, karena sudah dita'alluki oleh kudrat iradat Allah. Nah, itu kudrat iradat Allah, ta'alluqnya ta'alluq taksir, maha silakan kepada yang mungkin ada ataupun mungkin tiada. Lalu berikutnya sama, basar, kalam. Ini tiga lah, tadi dua loh kudrat iradat, ini sama, basar, kalam. Kalam ya, sama, basar, ilmu. Tiga, sama, basar, ilmu. Sidin melihat, sidin mendengar, sidin mengetahui. Sidin mendengar, sidin melihat, sidin mengetahui. Ujar sidin, aku mendengarai, aku melihatai, aku tahuai. Nah, ada yang didengar, ada yang diketahui, ada yang dilihat. Nah, yang didengar dan yang dilihat sidin adalah segala yang maujud, baik itu maujud yang sidin maulah ataupun maujud diri sidin sendiri, yang disebut maujud qadim narannya. Sidin melihat dan mendengar diri sidin sendiri, dan sidin melihat dan mendengar ulahan sidin seluruhnya. Nah, itulah yang disebut ta'alluq inkisab. Arti inkisab ini jelas kada samar bagi sidin. Apa yang jelas? Ulahan sidin jelas dilihat dan didengar. Sidinnya sendiri pun jelas dilihat dan didengar. Nah, itu masuknya ta'alluq inkisab.
Lalu Allah Ta'ala pun berta'alluq dengan ilmunya kepada segala yang wajib. Yang wajib bagi Allah apa? Bersifat wujud, bersifat qidam, 20 sifat itu wajib bagi Allah. Nah itu tuh diketahui oleh Allah. Indah bahan itu pulang segala yang mustahil bagi Allah. Allah mustahil kadada, Allah mustahil berawal, Allah mustahil binasa. Itu diketahui juga oleh Allah Ta'ala. Dan segala yang jais itu pun diketahui oleh Allah Ta'ala. Arti yang jais itu satu kena pamandiran pagi ini juga insyaallah. Nah lalu terakhir kalam. Kalam artinya Allah berkata-kata, berta'alluq kepada segala yang wajib, segala yang mustahil, segala yang jais dengan ta'alluq dalalah. Artinya Allah Ta'ala itu bapandir, ada yang dipandiri. Ini pian kalau di kitab hampir berlambar-lambar menjelaskan ta'alluq inilah. Nah, kita ambil yang mudah aja sudah, yang praktiknya aja sudah. Bila sidin tahu bapandir, mula pandir seorangan ya kalau pasti ada yang dipandiri. Nah, gitu aja pemahamannya. Siapa yang dipandiri? Kitab bang, ada sangali-ngali. Kita dipandiri sidin. Pamandiran sidin itu sidin, oh sampai waktu sembahyang. Nah. Oh bodoh dulu. Oh ikan bahadas besar, mandi dulu. Oh ada najis, buangi dulu. Nah itu suruhan Allah terus sebenarnya. Oh berpandir dengan lemah lembut, Yusidin. Oh tutup aurat, suruhan Allah tuh. Nah seluruh perintah Allah maupun larangan Allah satu maksud. Apa maksudnya? Ta'alluq dalalah. Apa maksud ta'alluq dalalah? Yaitu perintah satu, yaitu cari ridhaku. Nah itu tuh. Jadi suruhan Allah, bodoh. Di dalam suruhan Allah mengandung satu kalimat maksud, yaitu cari ridhaku. Ya Allah tutup aurat, perintah Allah tuh. Nah di dalam perintah tutup aurat situ ada tersembunyi ta'alluq dalalah naranya tuh, memberi maksud cari ridhaku. Maka seluruh perintah Allah, seluruh larangan Allah mengandung satu ta'alluq dalalah, yaitu cari perintahku. Kita ini tiap detik dipandiri oleh Allah Ta'ala dengan bunyi pandiran maksud sidin, cari ridhaku, cari ridhaku. Ya tujulun inggih itu tak. Sekali belangkah inggih, sekali belangkah inggih, dipandiri Tuhan terus bang. Nah jadi 6 macam kudrat iradat, ta'alluqnya memberi bekas kepada segala yang mungkin, bisa ada bisa kadada. Ta'alluq imbah nintu pulang sama basar ilmu, ta'alluqnya ta'alluq inkisab, maksudnya jelas bagi sidin. Kadada yang samar dalam ilmu sidin, kadada yang samar dalam penglihatan sidin, kadada yang samar dalam pendengaran sidin. Lalu yang terakhir kalam dengan ta'alluq dalalah, maksudnya Allah menyuruh kita mencari kesenangan sidin di dalam segala perintah dan larangannya. Nah itu 6 macamnya berta'alluq tuh. Secara zahir pemahamannya nang kayak itu. Nah sekarang ta'alluq batiniah pula. Ta'alluq batin. Kalau tadi ta'alluq zahir naranya pemahaman zahir. Ujar guru Bahari ta'alluq secara batin itu jasidin, insya Allah langsung paham bian ya dengalih. Contohnya Allah berta'alluq pada segala sesuatu, maksudnya
nang kaya sintar ulun menyintar tempat yang kadap. Ya kalau ruangan itu kadap ulun sintari, maka ruangan itu jadi tarang. Ya kada. Nah sekarang tarang yang di ruangan asalnya kadap itu, apakah tarang timbul dari ruangan itu sendiri atau timbul dari sintar yang ulun nyalakan? Maka tarang yang kelihatannya tarang di ruangan itu, tapi datangnya dari sintar yang ulun nyalakan. Maka kita langsung mengambil kesimpulan, tarangnya ruangan itu adalah tarangnya sintar. Pahamlah nih, itu ta'alluq narnya. Jadi kisah yang ada di situ adalah kisah yang ada di sini. Pahamlah. Kisah tarang di ruangan itu, nah kisah sintar nih, lain kisah ruangan itu. Ruangan itu tetap kadap, hakikatnya tetap kadap isi cahaya karena datang dari sintar cahaya itu. Itulah maksud ta'alluq. Bila ta'alluqnya imbah ulun ting ulun mati ulun op kadap bang, akan apa tarang aja sintarnya on. Kenapa tarang ruangan itu aja sintarnya on. Nah ini bahasa ta'alluq narnya. Maksudnya nang kayak ini nah ujar guru bahari, kawa yang ada di kita ini nah tetap masih selalu dan selamanya milik Allah. Baisi yang ada di diri kita ini nah tetap masih selalu dan selamanya milik Allah. Melihat, mendengar, berkata-kata yang ada di diri kita ini tetap masih selalu dan selamanya milik Allah. Lalu telinga milik Allah, mata dengan penglihatannya, mata dan penglihatan milik Allah. Kepala yang pina jauh olahraga, kepala dan geraknya nangka ini masih tetap milik Allah selalu dan selamanya. Batis yang kayak hajab ututnya, tangan yang kayak hajab ututnya angkat besi misalnya, batis dan kawa geraknya angkat tetap selalu dan masih selamanya milik Allah. Itulah maksud ta'alluq. Lain ampun si A, lain ampun si B, tetap masih selalu dan selamanya. Oleh orang yang sudah terbuka hijab, langsung aja berpandir, itu telinga Allah aja, itu mata Allah aja. Maksudnya amun kita hanya mendengar tahajud, nah telinga Allah maka itu aja. Pina beli kuliko itu hidung Allah aja yang dua itu lah aja. Ada orang yang makamnya berbeda, orang yang terbuka hijab, orang asyik. Kenapa asyik? Mulai bangun guring sampai guring yang digandengnya itu Allah Ta'ala. Maksudnya kata-kata wali Allah itu telinga Allah, maksudnya telinga ini masih tetap dan selalu milik Allah, itu maksudnya. Jadi perlu dirinci. Cuma orang tuh karena dekatnya dengan Allah Ta'ala berpandir tuh asal lah ya. Nah kayak itu maksudnya. Kepala Allah aja hadang dulu, bujur aja pusing, jangan disalahkan tuh kepala Allah bujur, pandangan orang tuh bujur aja. Maksudnya kepala ini masih tetap selalu milik Allah Ta'ala. Ta'alluq narnya. Jadi cakai berbahasa nahu tuh mudhaf ilaih banyak yang dibuang di situ.
dihudipa, dibuang. Nah, insya Allah paham pian ta'aluk lah. Nah, jadi kenapa kita ini pindah harap ta'aluk Allah tuh ada. Jadi yang harap tuh siapa? Allah. Maka seluruh yang ada ini ta'aluki oleh sidin yang bersifat wahdaniyat tadi. Maka melihat yang macam warna kada macam-macam, satu aja orangnya mata ta'aluki wahdaniyat. Melihat macam-macam gerak, satu aja wahdaniyat. Melihat macam-macam rupa, satu aja wahdaniyat. Rupa, gerak, warna tetap masih dan selalu milik Allah Ta'ala. Itu hakikat ta'aluk. Dua sudah ya. Kalau pertama tadi nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Yang kedua kisah ta'aluk. Yang ketiga nah lalu 20 sifat apa sifat Allah sudah tuntung ya kalau. Nah sekarang pulang cara Allah bagawi. Cara Allah bagawi ini tuh dua. Pekerjaan Allah, gawian Allah itu dua macam sifatnya. Jadi kita jangan takajub ya, karena memang karakter Allah bagawi itu dua macam sifatnya. Jangan takajub. Bila sidin bagawi memang sudah kayak itu. Adakah di alam semesta ini lain gawian sidin? Kada. Makanya kita harus pinandu kayak pegarang cara sidin bagawi. Nah pertama fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Bisa sidin mengerjakan sesuatu atau bisa sidin tidak mengerjakan sesuatu itu. Arti bahasa kita Banjar tasarah sidin. Sidin bagawi itu tasarah sidin. Kadada yang kawa mengintervensi, yang mengatasi, yang menggagahi. Ada. Kalau pang misalnya kita kita ini misalnya alim ganal, maha gurunya dunia. Misal nih, beisi kitab kada kehitungan, beisi sekolahan banyak, beisi doa yang harat-harat, amaliyah bagus-bagus sidin nih, saleh sidin nih. Apakah Allah Ta'ala wajib memasukkan orang ini ke dalam surga? Kada. Mulai dari lahir sampai meninggal dunia orang ini kada pernah maksiat, ibadah terus digawinya, alim benar, hati bersih benar, kada ada lalu penyakit hati, kelakuan baik benar. Ya Allah Ta'ala paksa, ada kawan nih paksa aku masuk dalam surga nih, kayak itu kah Allah Ta'ala? Kada. Allah memasukkan surga yang orang nang kaya ini bukan karena amal ibadahnya. Kalau Allah memasukkan orang ini karena amal ibadahnya, berarti amal mengintervensi Allah narannya. Amal menggagahi Allah narannya. Mustahil Allah kawa digagahi. Tasarah ku aja Allah Ta'ala. Nah ini cara Allah bagawi ini. Supaya paham kita nah. Cuma kada depan kayak itulah. Cuman kita mengerti kebebasan Allah Ta'ala itu mutlak. Kalau kita kan bila bisa bebas-bebasnya ada yang atasan kita ya kalau kada kau pindah berharap yang di kampung aja kan ada RT, RT ada RW, datang lurah nah di atas lurah camat ada pulang. Kalau Allah Ta'ala kada ada. Nah ini nih hari panas menjantang, hujan bakajut-kajut, terserah sidin sidin mau hujan akan pun sidin juga.
mana ini jelasnya kada hujan ya eta sarah sidin maka perkiraan cuaca aja harusnya musim hujan ya tasarah sidin karena yang begawi itu sidin. Nah ini nih jais nih pian. Sebaliknya pulang nah sidin ini kada bisa diikat oleh sesuatu. Orang nih mulai lagi halus sampai meninggal dunia maksiat terus digawinya. Apakah Allah wajib memasukkan ini ke dalam neraka? Kada juga. Tasarahku aja Allah Ta'ala. Inna rahmati wasi'at kulla syai'in. Tasarah Allah Ta'ala aja. Makanya kita jangan terkajut-kajut. Tasarah Allah, karena Allah ini kada bisa diintervensi oleh apapun. Disitulah kita ada rasa khauf kepada Allah yang terus menerus. Takut dan Allah tuh kada hilang. Kalau pang kita misalnya ibah menuntut ilmu, walaupun kita rajin, cangkal, alim misalnya, ibah tuh amal ibadah pulang nih. Ibah tuh pulang baikan, di hati kada ada penyakit. Bagus tuh pang sudah. Luar dalam suci. Apakah menghilangkan rasa takut kepada Allah? Kada hilang. Karena kita pinandu Allah itu bersifat jais. Nah, jais inilah maksud fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Boleh sidin memutuskan sesuatu, boleh sidin tidak memutuskan sesuatu. Tasarah sidin. Makanya jadi guru Sekumpul Bahari kita tuh berpegang kepada rahmatnya Allah, berpegang kepada janjinya Allah. Allah berjanji innahu la yukhliful mi'ad. Allah kada menyalahi janji. Nah itu yang dipegang. Jangan melihati amal. Tapi yang ulun berpandang jangan salah paham biarlah. Jangan salah paham, lalu ampih beramal luput pulang tuh narnya bungol salalu kada kaya itu maksudnya. Dalam kitab Kifayatul Adkiya jasidin la tarkul amal, kada meninggalkan amal, maksudnya tarku mulahadatil amal. Ampih kita tuh berpikir, bergantung, berpegang kepada amal. Nah itu ampih. Tapi yang kita pegang itu kasih sayangnya Allah kepada kita. Yang dari Allah kepada kita yang kita pegang, bukan dari kita kepada Allah. Amun dari kita kepada Allah memang kadada. Nah apa yang dipegang? Kalau dari Allah kepada kita ada terus. Itu rahmat sidin. Nah ini nih. Nah orang wali Allah Ta'ala beramalnya kancang, tapi di hati mereka kada ada amal. Kenapa? Memang amal kada ada. Siapa yang begawi? Nah ada kita ini menyumbang seharian itu yang diingatkan sumbangan tadi aja seharian kan sudah juga kali catatkan itu ya sumbangan kota jadi ya. Jadi pikiran terus tak pulang beli ke masjid, ayo mana sudah catat tadi ya, makan dulu aja sagan hamba Allah untuk hadiahnya pahalanya hadiahkan untuk sanu banyak benar. Nah itu tuh kita nang kakaknya kita tuh yang beramal. Nah kada salah pang, cuman ini kejahilan jangan diharagu jadi guru bahari jahil ngarannya nih. Allah Ta'ala la yukhliful mi'ad, kada menyalahi janji sidin. Jadi Allah Ta'ala satu kebaikan berbalas 10, paling sedikit itu sudah nyata aja sudah bisa berbalas berlipat-lipat
bisa sampai 500 700 ganda sampai begairi hisab. Nah, kita tuh menyumbang bah, nah segan infak masjid selesai sudah, pahalanya segan si anu kalau sudah sampai ke bapak Allah tahu aja sudahnya Allah jong pahalanya kena lain panitia masjid. Mbah kita niatakan di rumah ini pahala aku hadiah bapak infak segan masjid, nah keperluan masjid untuk abah mama selesai ya, kita aja yang berniat dulu nggak masjid diumumkan kah oleh panitia kada kah disambat kah segan arwah si anu kada bapak, karena Allah Ta'ala yang menyampaikan. Nah itu tuh ada kita bakarinah mendengarkan dulu di rumah ada kadang menyambat jadi ada juga aja nah ini kan ada nih ya kadang aku aja jauh banyak mendatangin lo ya. ini fakta nih pian orang tak ada melihat nah itu tuh. Nangka kayak panitia masjid pian yang maulahkan pahala menjelungkan pahala kada, yang bagawi itu Allah Ta'ala, yang melipat gandakan Allah Ta'ala. Lalu kita nih belajar sudah pinando Allah ini selain bersifat 20 ada cara sidin begawi bersifat jais. Apa itu jais? Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Orang nih pangulir banal brem, pangulir banar berusaha kada mau guring galing di rumah salawar handap bangun jam 10 kena makan guring pulang bangun jam 4 kamarian sakal kayak itu pang bertahun-tahun sakalnya sugih banar orangnya. Jangan takajut tasarahku jar Allah Ta'ala tasarahku. Nah, itu masalahnya ada yang seikung pian bangun jam 3 bertahajud bermunajat bersubuh pulang cangkal berwirid berusaha pulang cangkal seharian di mana ada waktu zuhur singgah di situ di masjid sembahyang berusaha pulang waktu asar di mana ada masjid singgah berusaha pulang maghrib hanya ke rumah tapi tetap maghrib nih pian berwirid pulang bahkan sambil berjalan sambil berwirid aja nah tapi tetap miskin tasarahku jar Allah Ta'ala. Nah ini jais nih, kita jangan bingung Allah Ta'ala bersifat jais. Nah orang yang sudah pinandu Allah bersifat jais ada dua di hatinya. Pertama takut lawan Allah Ta'ala, maka orang yang takutan dengan Allah Ta'ala paham bahwa Allah bersifat jais kada wani kita berpegang mengandalkan amal kada wani. Kalau pang aku nih mbah cangkal ini nah usaha pasti sugih kada, tapi jangan kada berusaha lah, jangan salah paham ya nek, jangan salah paham maksudnya ini jangan pandangan kita kepada amal kita. Nah tapi imbah ada takutan yang kayak itu ada juga raja narnya mengharap kepada Allah Ta'ala. Apa yang diharap? Rahmat sidin. Inna rahmati wasi'at kulla syai'in. Kasih sayangku itu ada pada segala sesuatu. Yang kada sugi-sugi itu nah kasih sayang Allah sebenarnya. Kita nah pada mengerti nafsu ini memang sifatnya jahil. Nafsu ini sifatnya maungut pian aja maungut. Kenapa aku nih salahnya di mana leh ya? Berumuran aku berusaha kada sugih-sugih juga. Untung maka amja. Sumatanya sudah sugih, mau golong sampai ke siku aja. Itu tuh.
Ini jahil nih yang ketujuh maumut mengkirakan nasib tuh jahil sebenarnya. Ini pada perlu jahil lagi kita. Allah bagawi tasarah sidin. Karena Allah bagawi tasarah sidin, kita pinandu timbul di hati takutan lawan sidin. Kada lagi kita terpandang amal nih, walaupun amal kancang. Amal kaya itu jah mun bagawi menghasil tasarah sidin. Apa gunanya bagawi? Apa gunanya beramal? Nah, disuruh Allah tadi menyuruh. Ya kalau disuruh beramal tuh, disuruh berusaha, disuruh makan gancang bener, tambah terus kada kanyang-kanyang tasarah sidin memberi kanyang sidin lain nasi itu tak. Tapi secara adat adalah yang kayak itu kada ada loh kok. Nah ini kita nih maksudnya memandir kebebasan Allah Ta'ala dari segala sesuatu, itu maksudnya. Cuma ada pulang secara adat Allah maulahkan adatnya pian bila makan apalagi bertambah 3 piring dasar kanyang itu adatnya. Cangkal berusaha dasar sugih, rajin belajar dasar profesor akhirnya. Ada orang profesor tuh yang guring di rumah galing-galing secara adat nih. Ada. Ini kita mempandir secara adat. Makanya boleh kita berpandir. Ya kita bila rajin pangkal pandai secara adat. Secara adat. Tapi bukan berarti rajin memaksa Allah, menguasai Allah untuk menghasilkan apa yang kita kehendaki. Paham ya lo nih? Nah paham bener pian. Nah jadi kita kada ada lagi pian yang beingkut lawan amal tuh kada ada. Kada ada beingkut lawan amal. Satu, takut lawan Allah karena tasarah Allah. Berharap hati lawan Allah karena memandang rahmat Allah. Wasiat kulla syai'in. Ada pada segala sesuatu. Lalu timbul harap, takut harap. Luput pulang pemimpin, takut terus luput juga. Harap terus Allah Ta'ala, tapi harap karena luput pulang. Jadi ada takutan, ada mengharap lawan Allah Ta'ala. Memang jar Allah aku ini yang wajar ditakuti. Tapi di sisi lain aku ini wajar selayaknya diharapi. Bila ikam nih jalur Allah kada pinando bahwa aku ini bersifat jais tasarah aku, ikam kena bisa berharap lawan amal, bisa berharap lawan kerja karasikan. Tapi ikam pinando sudah bahwa aku ini yang ianya tasarahku, maka ikam kada lagi berharap lawan amal ikam, tapi ikam berharap lawan aku. Maksud berharap lawan aku ini berharap lawan kasih sayang kok. Nah itu tujuannya belajar jais nih. Timbul takutan hanya lawan Allah, hati berharap hanya kepada Allah. Nah, langsung tuh tak tulis tuh di hati pin sudah nih. Alhamdulillah paham seberataan. Belum bersangka baik aja bang ya. Paham berataan mun pembabal sudah paham ya, apalagi tutulian begini kada paham sudah. Satu lah cara Allah bagawi, yang kedua cara Allah bagawi. Nah tanazzuhuhu ta'ala 'anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Cara Allah bagawi yang kedua, tanazzuhu ta'ala 'anil aghrad fi af'alihi wa ahkamihi. Maksudnya Allah Ta'ala bila bagawi sidin kada bergantung dengan apa-apa, kada memerlukan bantuan siapa-siapa, kada memerlukan bantuan apa-apa maupun siapa-siapa. Bila sidin bagawi
memang sidin yang kawa. Bila sidin bagawi memang sidin yang hendak, bukan karena siapa-siapa, bukan karena apa-apa, bukan pula karena bantuan apa-apa dan siapa-siapa. Nah, bila sidin bagawi memang sidin yang hendak. Misal yang kayak ini contohnya. Misalnya lah hujan, ya kalau sebelum hujan ada kata mendung. Siapa yang mulai mendung? Allah Ta'ala. Ya kalau lalu ada mendung, apakah Allah Ta'ala menghujanakan itu memerlukan mendung dulu? Kada. Tanazzuhu naranya, maha suci Allah menghujanakan memerlukan mendung. Bahkan apa ada mendungnya, aku nam Allah yang hendak. Aku yang hendak maulah mendung dulu hanya ada hujan. Contoh yang kedua pulang nah supaya paham. Minum ada banyu dulu. Siapa yang maulah banyu? Allah. Hilang haus? Allah. Apakah Allah Ta'ala menghilangkan haus seseorang memerlukan banyu dulu? Minta bantuan lawan banyu dulu? Nyata pian nih minta bantuan banyu, buktinya pian mulai banyu dulu aja. Kada. Jadi Allah Ta'ala banyu tuh ada, kada kamu aku hendak inya hilang haus. Tapi aku hendak inya itu mengambil banyu dulu meminum, hanya aku hilangkan hausnya. Bukan berarti aku menghilangkan haus bagantung lawan banyu, memerlukan bantuan banyu. Kada. Maha suci tanazzuhu naranya. Maha suci Allah Ta'ala menggawi sesuatu, memerlukan sesuatu, bantuan sesuatu, atau bantuan siapa-siapa. Nah ini nih cara Allah begawi nih. Jadi kita melihat awan kadep benar pinan dua ulun Tuhannya nggih. Pian tuh hendak menghujanakan biar kada bawan nggih. Biar kada bemendung nggih. Cuma pian maulah mendung, pian nam yang hendak. Pian yang hendak. Minum kita lawan banyu, kita mengambil banyu. Jar kita mun kada ada banyu gin pian Tuhannya sanggup menghilangkan haus ulun. Pian menghilangkan haus kada memerlukan banyu sebenarnya, cuma pian nam yang hendak. Nah ini nih tanazzuhu Ta'ala anil aghrad. Kada ada tujuan Allah Ta'ala maulah sesuatu, kada ada tujuan. Jadi maha suci Allah maulah banyu tujuannya untuk menghilangkan haus, ada. Maha suci Allah maulah mendung tujuannya untuk menurunkan hujan, kada. Maha suci Allah maulah nasi baras luntung lapat segala macam tujuannya untuk supaya kanyang, kada. Tanazzuhu Ta'ala maha suci Allah anil aghrad, ada tujuan. Misal kayak kita juga ini contoh nah sekali pulang contohnya. Rumah tinggi belantai 2 ya kalau lalu kita berpikir mau ulahkan tangga ya kada supaya kawan naik ke lantai 2 kita ulahkan tangga. Ini kita nih cil anang bisi rumah ganal tingkat 2 tak kalinya dilihat belum tangga lagi bahwa anang ini berpikir mengiau tukang ulahkan tangga aja sih dan ulahkan tangga. Mau ulah tangga ini ada tujuan kita nih, ada tujuan untuk apa? Supaya nyaman naik ke atas ya kalau nah kita makhluk nih, sifat makhluk kayak ini bertujuan. Allah ada kayak itu. Allah maulah banyak kada ada tujuan. Apabila Allah maulah banyak ada tujuannya menghilangkan haus, maka naranya ada sesuatu yang lebih harat pada Allah. Allah menghilangkan haus kada perlu bantuan banyak.
Amun kita tadi anak naik perlu bantuan tangga, lalu maulah tangga, maka maulah tangga ada tujuan, ada goret narannya. Apa itu goretnya? Supaya kau naik ke atas. Nah itu sifat makhluk toh. Maka itu Allah maha suci bersifat seperti sifat makhluk. Gawian sidin itu maha suci dari sifat-sifat nangka kaya makhluk begawi. Paham ya oleh? Nah, itu cara Allah begawi dua. Tanazzuhu ta'ala anil aghrad, tanazzuhu ngalim nyambat suhu tuh. Itu aja sudah. Allah bila begawi baulah diulah sidin itu kada ada bermaksud, kada ada tujuan. Bila ada bermaksud berarti bahajat dengan itu narannya. Bila bahajat dengan itu sama dengan makhluk. Maka Allah bersifat mukhalafah tadi, kada sama dengan makhluk. Nah, kalau pang misalnya pian ada melihat orang mengaku Tuhan di hati gawian sidin. Oh, sekalinya sidin ini misalnya berusaha bagi kiusan di rumah, mengaku Tuhan nih takunia kenapa cilpian bagi kiusan nyaman aku berduit di sini. Nah ada tujuan darahnya, berarti makhluk tuh kada pantut kada layak jadi Tuhan. Kada layak jadi Tuhan. Maulah menukar pulang napa nih imbir, ambil imbir, nukar ke pasar ambil imbir takuni pang ya mengaku jadi Tuhan toh. Nah segen apa imbir mencibuk banyu ya. Nah kada patut jadi Tuhan ya nih. Mencibuk banyu masih memerlukan imbir. Nah kada layak jadi Tuhan nih. Kalau ada ibadah harap kan, makanya orang-orang yang paham ilmu tauhid kada kawadi bunguli. Siapakah yang mengaku Tuhan mustahilnya aja. Kada bujur. Kenapa? Karena kita ini makhluk masih bahajat dengan apa-apa, bahajat dengan siapa-siapa. Kalau Allah ada bahajat, kada bahajat siapa-siapa. Walaupun awan mendung itu Allah yang maulah, tapi kada ada tujuan untuk menurunkan hujan. Lain kisah, banyaknya pian mendung lambat benar. Soalnya kada hujan-hujan. Banyak loh. Oh mendung sudah kita hujan juga sudah, hujan juga sudah. Dihadang-hadang kada hujan. Banyak itu. Kada yang sekali dua itu pian memperhatikan. Sampai jadi lagu mendung tak berarti hujan. Hah? Ya kalau Pak Wali pintu lah yang menciptakan lagu tuh. Ada kisah tuh bang. Paham nih yang tanah suhu ta'ala ini. Mengerti ya tanah suhu nih. Makanya mendung tak berarti hujan. Artinya mendung ini Allah maulah, bukan berarti tujuannya maulah hujan. Lalu kau Allah maulah apa menurunkan hujan kada. Nah jadi pian ada mendung ada hujan. Mendung ulahan Allah, hujan ulahan Allah. Mendung ulahan Allah pertama, hujan ulahan Allah yang kedua. Apakah mendung mempengaruhi hujan? Kada. Apakah hujan dipengaruhi mendung? Kada. Mendung bahajat kepada Allah, hujan bahajat kepada Allah. Mendung berarak berhajat kepada Allah yang menggarakakan, hujan berhajat kepada Allah supaya ianya turun. Paham ya oleh? Nah, wallahu a'lam.